Maia se o tātou tāpua I le tua I le nganga o le whaafitai. Tātou walau I lana whasosoani. Mai se o lona anga le lei. Ina ia tau muri muri fuafuanga mawhaiva. O le awhenga iai mai tātou. Tātou sisi le fua o le manumalo Jesu Keriso o le whailonga o le koluse. I le suafa o le tamā, ma le alo, ma le anganga paia. Mātou whaafitai le ali ie. La mātou fōlaunga o le nei tau sanga. Mātou tāpā lo wa fio mai. Mai se o lo fantasi mai mātou. Ina ia awane e tu wauno ina I mātou I so se matata. Mai se o lo mātou wala wina wa e to tofi ai I mātou. E whaatino le whaiva o le tautua ma le au auna I la wa fio. Whamanuia I se o mātou atunu o Samoa e amata mai ona taitai. Whamanuia I taitai o Ekalesia I so se whata whai taulanga. Whamanuia I se o mātou nei puleanga. Ia e le ngata I leo le lavaloa o Samoa ma ona tangata anu. Mātou wala au le ali ie. O I mātou o se atunu ue tumu I le fia whai manuia. Mātou te totoma I la unga fio I lo wanga le lei. A ua nā o e lava e tali o mātou manao. Mātou iai le whai ngā taulanga o le nei aso mātou wala au. Se taimi e whetalai la upu fola fola. E tai mua masanga tapu e pealo mātou wola wha le whātua tua. Ia e te tāla le whaafafonga alo nu uolo watunu. E maisola mātou whaalongolongo. Te tāla o mātou loto. Se o mātou whaalongolongo I lau whetalai mai. Ma au maia o se tai ala o la mātou sāwalinga o le nāla mātou wala. A fio maia o e nganga pa ia. I le nei Sauniga o le a mātou whaia ina ia tū maulevi inga o lau o fio. A o le whāntau waa o lau whanau. Ono Jesu whaola le ua mātou wole ma wala au atuai nei. Amene. Tātou vi atu I le atua I lona vi inga. Ia whatasi le ali mautou. O le folofolanga o le tala le leia le ali, mai le vengaria pa ia mareko.
Ma reko ma tau po tolu, o lona fai upo e tolu se fulu ma le tasi, e o antu i le tolu se fulu ma le lima. O le matua, o le fai le finagalo o le atua, o lo uso, ma lo utua fafine, ma lo tina lea. No mai ai lea o lona tina ma o na uso, ua tutu I fafo ma fe au atu I a te ia. Ma vala au atu I a te ia. Ua no nofo vanga vangai I a te ia le motu o tangata. Ua lātou whaiane foi I a te ia. Whauta o loutina ma o uso o I fafo. O sa ili I a te oe. O na tali antu lea o ia I a te I lātou. O ai ea loutina. O ai foi I o uso. O na sila solo ai lea o ia I e no nofo vanga vangai I a te ia. Ua whape atu. Whauta I loutina ma o uso. A wā o le whaia le finagalo o le atua. O lo uso lea. Ma lo utua fafine. Ma lo tina. O le tala le lei a le alii. O le whaia le finagalo o le atua. O lo uso. Ma lo utua fine. Ma lo tina lea. Ma nino le saunoanga a Yesu. E wha matala I tangata o le malo o le atua. Ma nino fo I lana tali atu I le tu fesili. Ma le au ngani atu e tangata I a te ia. A o lo fai lana ngaruenga. O le tau wha matala tala ma wha manino ma wha matala e lo tātou wali I. Le awala e mawhai ai e le tangata o na maua le malo o le tua. A leo e tu mumusu atu iei nisi. Yesu. Te o lo tina mo uso. O lo I fafo o lo whaatali I a te oe. Ai whaafafonga I le tali e lo tātu wari I. Whauta I lo tina mo uso. O wā o le whaia le finagalo o le atua. O lo uso lea. Ma lo utua fafine. Ma lo tina. O wā fuyo I lantou nei o Maria. Ma le au so o lea wa umana filifilia e le atua. E ala I a Yesu. O I lantou ia o le a avea le fe au ma wha wau. O I lantou ia wa whaatumuina ma ua iai le mea lofa le anganga paia. Le aso ana nafi sa o tātou tala noa ai. I le anganga o le atua. A o lea e wha wau mai le so. E ala I le filinga o I lantou. E mawhai o na iai lo lantou pito. E mawhai foi o na o lantou ngālu. Lue ai le nā ngāluenga. O I lantou ua whauina I le anganga o le tua. Taimi o lo tātou papatasonga. Na whauru whale ai I tātou I le Ekalesia. A waiai malo tātou ma tā whaioi e tausi malo tātou ma tā whaioi tātou te whatino. E alai lo tātou to whinga o oe o le tupu, o oe o le osi taulanga, o oe o le perfeta. Tātou Ekalesia e maise o le whaafafonga lo tātou atunu. O lo tātou whaiwale nā.
ua mai ao na whae e atu e le atua ma whaapa ia ina ma tu pala pala o lo tātou whaiva ina ia tātou iai le a inga lea o le atua o le whaiva wha perfeta tātou te fola fola le tala le lei tātou te whailo le malo o le atua tātou te lawe aia i lātou o le a mangoto atu i le angasala ai mawhai ona whaangangana ina i tātou e ala i lo tātou talia whaatasi ina wai a te oe, ina wai a te au. Le nganga pa ia o le atua. E whai ai lo tātou whaiva. A o le a vea ai o oe mau o le ainga o le atua. Oi seisi o i tātou e le fia awai i le ainga. Au le o feta lai tu sa o Yesu, o le whaia le finagalo o le atua. O ia lea, o lona uso, o lona tua whawhine, o lona tina, o lona lea ai. Sa moa ma le tātou pule anga o i tātou o tangata o whaakeri si ano ina. O i tātou o le ainga lea o ke riso. E le te tau lao na tātou whita ngai. E le te tau ona tātou fe tusi li mai. E le te tau ona tātou fe fuli tuai. A wao lo ngafa, ma lo ngafa. O tā ua o le suli o le malo o le langi. E se le mana ia o lea whaamnianga o tātou maua. E ala i le fe au moli o le malo lea o le tua. A o le fe au ma moli fo i lea mo i tātou lo tātou o tunuu ma lo tātou puleanga. Ina ia tātou maua whaatasi lea au ainga. Tātou te ngā lulue ai le lalolangi nei. E whau le malo le atua i le lalolangi. E whau le fe alofani. Whau le nofo le lei. Whau le fe tausi ai. A o le alofa le fusi e pei o la Yesu. Na fusi ai e Yesu le tu la fono. Ina ia tātou whaatino me uma. Ilo tātou walo lofa. Tātou alofa i le atua. Tātou walo lofa i o tātou soa tangata. Ona a vea leo i tātou. O le au a inga lea na fi lia e Yesu. E ala ila na feta lainga i le so. Ia whamanuia mai le tua sa moa e meso le tātou puleanga. Le fe au moli o le nei aso. Ia avea oe mau o le au ainga o le atua. O i tātou e whaia le finagalo o le atua. Le finagalo lea o le atua. O le tātou fe nofua i le lei. Tātou fe tausiai. Ma ia tātou walo lofa e whaia me uma. E ala i lo tātou alofa i le atua. Ma lo tātou alofa i o tātou uso a tangata. I le suafo le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Tātou toi vi atu i le atua i lona vi inga. Angelo Paia, pui mai. Tātou momori sa moa ma le puleanga. Mai se fo yo se o tātou nei ekalesia ma se o tātou nu. Lo tātou atunu. I ala i le finagalo ma mao Maria. Tas toru pa iae te soifua pea ma e te alofa e whaavavau. O le whātua tua ua mātou momori antua i sa moa. Ma le puleanga whaa ki e pikopo sa moa apia. I le finagalo mamao Maria, mo lana puipuinga ma lana tausinga, e ala i lana tua lalo whātina, i luma o no foali i mamana,
O ia o le tamaitai o lau filifilinga, na sa iai lo walofa e tāpena ai o ia, mo le whānau ina mai o lo mātou mesia. O lona alofa ma lona talitonu atoa ia te oe, e le wha matalaina, wha malingi mai le wha o loanga o le tongiola ia Samoa, ma lo mātou puleanga o na olana wha tau ana watu. Mari ai, o e o le la le lei o le foa. Le aunga whapae o le tongiola, mātou te whātou e se atu i lou Finagalo mama, ono taimi wa mātou tu iongo ai i lou Finagalo, i a mātou tāu e munga malo mātou le whāloalo. Talia mai Samoa malo mātou pureanga i lou Finagalo mama, ma manu malo ina mo i mātou le fōa i fua, mātou te ola wha maoni ai lo mātou papatsonga malo mātou whāwae, tai saonga le muatu i mātou uma ua auai, le nei whai ngā malanga o le whātua tua, i le manuia e whāwawau o le mālo le atua, Finagalo mama ai o Maria, tār sia i mātou. Amene. Finagalo Paia Yesu o sisiri lo wanga malu. Maria Paia waleisa wang sala i lo whanto atupu. Iosefo Paia. Falaniko Savelio Paia. Teresia Paia Yesu le tama mea. Petelo Sanele Paia. Le au angelu male au Paia ato mo le langi. E le suafa o le tama malealo maleanganga Paia.